Majuah-juah man kita kerina sope denga sebagikan kata di bata mari ras sekitar toto. Bapa kami sini surga, ipindokan kami man bandu, gelah kesahdu ngajari kami kerina, guna ngasup ngantusi katandu, ibas kami bersikap guna melayani Tuhan ibas tanggal 12 Juli 2026. Endalah Tuhan toto sembah pengharapan kami, ibas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami toto man bandu. Amin. Kata di bata si jadi invokasio ibas bahan khotbah Minggu 12 Juli 2026 dibuat ibas kitab Kejadian bin 20 ayat 22 bagian danina. Kidekah doni endalit denga lalap lit paksa nuan ras paksa rani, paksa bergeh ras paksa mokup, paksa perudan ras paksa perlego, lit suari lit berengi. Janah pengogen ibas kitab Markus bindu 4 ayat 26 se-20 siwah bagian danina. Iteruskan Yesus ngerana nina, kini rajan di bata banci iandingken ras kalak singambur benih i jumana, paksa berengi tunduh ia, suari idahina dahinna, kidekah si benih ndai ersuli turah pe. Tapi kuga carana turah labo iteh perjumandai. Mahan bana tanah enda mereken asilna. Tang-tangna ersuli, jenari ertangke. Kenca bage maka erbuah. Kenca metua buah nandai, mulai isabina, sebab paksarani enggosa. Janah bagin khotbah, ibas kitab pengerana bindu 10 sada, ayat 4 sepitu bagian danina. Kalak sinimai mahuli lebewari lalap ia lamerdang lalap larani. Kaipe di bata senjadi kenca janah la terantusi pe. Layang kandu perbahanenna bagila yang kandu pemenan kegeluhan ibas bertin. Tupung pagi-pagi arus kamerdang bagai kalah perbahanandu tupung berengi, sebab lasiteh apai si mahulina perturahna, banci jadi duana mahuli perturahna, sinal sal matawari rebahan meriah ate, sekal senangna kune ngasup kita nge nana misa. Kekelengan Tuhan si jadi tema ibas Minggu 12 Juli 2026 kalak si merdang pasti rani. Kekelengan Tuhan genduari endang geluh kita ibas zaman si serba instan. Kerina enggo instan. Adi ate taman banci si pesan alu aplikasi. Adi ate tak berbelanja pe bage. Tading klik saja ibas HP-nta piga-piga wari ngoseh si pesan kita. Adi ate tak ngirim sen pe arah HP dalam hitungan detik nggo banci sen man kalak si kirimkan kita. Adi ate tandaram informasi pe alu sada 2 detik ibas HP-nta nggo muncul ia ibas layar HP-nta. Enda mo kondisi ibas zaman gundari enda kita ngeluh ibas zaman instan. Janah tanpa si sadari cara rukur si bagenda pe nggo bengket kubas kegeluhenta. Melala kalak si Athena sukses tapi langit ndalani proses. Lit kalak si Athena datken juara ibas sekolah tapi malas ia erlajar. Lit ka ate kalak guna jadi kalak bayak tapi layang git terdahin alu tutus. Enterem kalak merhat rani tapi langit merdang. Kegeluhan enda setuhuna labo bage. Lalit peranin adi lalit benih, lalit peranin adi lalit juma siman perjumai, lalit hasil si mahuli adi lalit proses si setia. Mungkin pernah si bagi kalimat si ngata kenca proses labo mengkhianati hasil. Enda sada kalimat si mahuli. Tapi selaku kalau seri kini teken perlu perdiatekan alu terbagasan. Proses
tuhu penting kel erdahin alu tutus, penting kel kita ergiah-giah, tapi harus siteh maka ibabo si krina di batang si mereken pertumbuhan. Maka kami temanta ibas minggu merdang enda cukup penting kala si merdang tenturani. Maka mari erlajar kita arah telu perikop kata di bata si jadi bagin invokasio pengogen bagai pekotbah ibas minggu enda. Ibenakan kami ibas teks khotbah ta pengerana bindu 10 sada ayat 4 sepitu. Ibas bagi enda si pelajari maka ulah timai kondisi sempurna guna kita merdang. Kekelangan Tuhan kitab pengerana kitab sidem alu kepentaran itu rikena alu jujur karena kegeluhan enda mehuli tapi labo lalap menukah guna dalanisa kegeluhan enda pemeredi bahata tapi labo lalap banci diprediksi manusia bancir bahan rencana tapi labo manusia singaturkan krina kegeluhan ta manusia bancir dahin tapi lah banci tentu kena hasilna. Maka nina ibas ayat 4 kala sinimai mehuli lebih wari lalap ia la merdang lalap ia larani. Kekelangan Tuhan ayat enda make gambaran skala perjuma. Skala perjuma tentuna harus memperhatikan cuaca. Perlu itahna ndigan ianuan. Perlu iperhatikan na uga keadaan tanah. Perlu ia ngidah tanda-tanda musim. Enda kerina penting. Tapi ayat enda menegur kala sinekah kelnimai kondisi sempurna. Adis kala perjuma hanya ngenehen wari silenga mehuli pasti nina olah dengan wan sebab warina lenga pas. Dungna kaipe lalit i lako kena benih lit ibastan tapi la isuan juma lit i lebe-lebe mata tapi la isuani kesempatan lit tapi tetap si sutunda ya janah lakin bagai kegeluhan ta si dalani kita kekelengan Tuhan ninta kari kencarah ulina kubenakan me kari kenca ekonomi enggo aman kuberikan persembahan kuku di bata kari kenca enggo tenang keluargaku rasa-rasa kurtoto kari adi enggo sikap pusuhku melayani me aku kari kenca krina enggo mendukung aku kubahan me tindakan kegeluhenta kedungena kegeluhenta dem alu kata kari nanti ya kekelangan Tuhan kata di batas sendah ngatakan ca ula nimai wari mehuli ula terjeng natap-natap saja ula timai krina jadi sempurna maka banci ilako kendu kai si benar. Memang perlu kita rukur, memang perlu kita artimbang, perlu kita arhitung, memang perlu kita metenget. Tapi ulah min kehati-hatian berubah jadi kebiaran. Ulah perhitungan sirbahan ca kita laban cirbahan tindakan. Ulah alasan sirbahan ca benih tetap lit ibas tanta. Kini teken labo berarti kita ardalan alula artimbang. Tapi kini teken rebahan ca kita tetap maju amin nape keadaan la sempurna. Jenari ibas bindu 10 sada ayat 5 ngatakan ca kaipe di batasin jadi kenca janah la terantusipe la yang kandu perbahanena bagi la yang kandu pemenan kegeluhan ibas bertin. Endang ingatkan kita maka manusia terbatas. Labo kerina siteh. Labo siangka kerina cara dibata. Banci kita nuan tapi lah banci si ciptakan kegeluhan ibas benih. Banci kita rendahin tapi lah banci si kuasai kerina hasilna. Maka sikap ta selaku manusia harus meteruk rukur. Banci kita merancanakan tapi ulah kita sombong. Banci kita rendahin lalu tutus
Tapi ulah min siakap krina hasilna lit ibas kita. Banci kita merdang, tapi ulah kita lupa, maka dibatang si peturasa. Seterusnya ibas ayat 6 kata kena, tupung pagi-pagi arus kamerdang bagi kalah perbahanan du tupung berengi. Sebab lah siteh apa si mahulina perturahna. Banti jadi dua na mahuli perturahna. Kekelengan Tuhan, endar tina kita idilo guna megenggeng. Ula min mis menyerah. Ula coba kendu sekali, kata kendu ibas pusuh hendu labu aku ngasup Tuhan. Ya labu aku ngasup Tuhan, enda ula man belaskan. Ya ula, kenti saja kita ngelai bahasa gereja dungna kecewa lanai kita ngelai. Ya ula sekali kenca kita retoto lai ya Tuhan pertoton tamis kita menyerah lah bage. Tapi tetaplah kita menanam, tetaplah kita merdang, tetaplah kita nuan. Ibas jabunta sisuankanlah kekelengan. Ibas pendahinta sisuankanlah kejujuran. Ibas pelayanan ta sisuankanlah pertoton. Ibas kegunita kenta sisuankanlah kata dibata. Sebab labu siteh benih siapai si pemena si turah. Tapi sejelas dibata tetap berdahin guna peturasa. Maka selanjutnya ibas ayat pitu kata kena sinal salmatawari erbahan meriah ate sehkel senangna kunai ngasup kita nanamisa. Kekelengan Tuhan enda artina maka sedekah di bata mereka warisin baru man banta lit dengar kesempatan guna merdang. Kidekah kita geluh lit dengar kesempatan guna pehluikin dirinta. Lit dengar kesempatan guna jera. Lit dengar kesempatan guna ngelahi. Lit dengar kesempatan guna kelengi. Lit dengar kesempatan guna mengampuni. Maka pesannya jelas seman bantah. Ulah timai kesempurnaan. Ulang geluh alu alasan sini bahan kita. Tetaplah kita merdang. Seterusnya kegelengan Tuhan ibas pengogenta Markus 4 ayat 26 seh 20 siwah. Erlajar kita maka manusia ngesinuan tapi dibatasi peturasa. Ibas Markus bindu 4 Yesus mereken perumpamaan karena benih si turah. Ikatakan Yesus maka kerajaan di bata bali bagi skala jelma si ngamburkan benih ku tanah. Paksa berngi tunduh ia janah ke suari idahi kena dahinna. Benih turah tapi lai teh jelma kuga jadina. Kenca bage tanah mereken hasil tangtangna ersuli jenari ertangke. Kenca bage maka erbuah maka reh paksa pranin. Perumpamaan enda sederhana tapi bagus kel ertina. Perjuma ngesingamburkan benih sebab enda masih jadi baginna. Tapi perjuma labanci memaksa guna benih turah. Labanci ia merentahkan tanah guna ngatakan manbana pedaselah kam turah labanci bage. Sebab pertumbuhan lit ibas kuasa di bata. Enda ada pelajaran si penting man banta. Megati ateta gunang kuasai hasilna. Ateta toto sendah maka pagi kerina persoalan tadung. Ateta sendah sinasehati anak-anak ta kenca bagi pagi minter ia robah. Ateta ngelai kita sendah jenari pagi gereja rehterem kalak siku gereja. Atetar dahin sendah maka pagi minter sukses kegeluhan ta. Lupa kita. Maka Yesus ngajarkan pertumbuhan perlu proses. Tangtangna ersuli. Jenari ertangke. Kenca bage maka erbuah. Maka iprani. Lit tahapenna. Lit ngepaksana. Lit ngeprosesna. Maka ulas yang gak remeh proses sikiti. Sebab Allah sering memulai pertumbuhan dari hal-hal yang kecil. Ulah kita terjebak ibas kegeluhan secara instan. Seterusnya kegelangan Tuhan si petelukan ibas invokasion ta Kejadian 8 ayat 22 terlajar kita maka paksa merdang raserani lit ibas kesetiaan di bata. Kejadian 8 ayat 22 enda terjadi kenca banjir simbelin.
Nuah ras keluargana baru dengan darat ibas kapal nari. Laung go surut, tanah mulai kerah. Kegeluhan simbaru ibenaken. Kencan darat ibas kapal nari, pajak ke Nuah batar-batar persembahan mandi bata. Janah persembahkan na persembahan genari di bata repadan. Dina di bata, kidekah doni endalit denga lalap lit paksanuan ras paksarani. Paksa mergeh ras paksa mokup, paksa perudan ras paksa perlego, lit suari lit berengin. Kekelengan Tuhan, ayat enda labo saja karena pertanian, tapi ngerana karena kesetiaan di bata, si pegegehi kegeluhan. Kenca banjir simbelin, bangki saja lit penungkunan Nuah. Bangki dengakin doni endang pertahankan kegeluhan, bangki dengang tanah nuan-nuan, apakah musim-musim tetap ada? Lit dengan masa depan kegeluhan, enda bangki jadi turah penungkunan ibas Nuah. Maka alawi di bata alus ada padan, maka kidekah doni enda lit denga paksa nuan benih ras peranin la pernah ngadi. Artina kegeluhan ta ipelihara alu kesetiaan di bata. Perjuma banci merdang arkitekan di bata sim pertahankan musim-musim. Manusia bancir dahin arkitekan di bata mereka wari-wari man banta. Kita banci pengarapan arkitekan di bata sinjaga kegeluhan ta. Maka arah invokasion ta enda ngajarkan man banta kegeluhan enda lit musimna. Lit paksana nuan. Lit paksana guna kita mengurus. Lit paksana guna kita nimai. Lit paksana guna kita peranin. Labu tetap wari jadi wari peranin. Lit wari mungkin kita hanya nuan-nuan saja. Lit wari mungkin ije kita nimai. Tapi lit ka wari paksana kita rani. Janah ibas kita nimai IJP di bata tetap terdahin. Tapi persoalan na kekelengan Tuhan, megati kita rukur, maka ateta rani ibas musim merdang, ateta gelah panen ibas awal benaken kai si dahikan kita, ateta erbuah ope denga ia turah. Kata di bata ngajari kita kekelengan Tuhan, gelah ngergai kerina musim-musim si enggo ditetapkan di bata. Adi nggo seh musim nuan, nuan lah alu tutus. Adi paksana seh musim nimai, nimai lah alu kini teken. Adi nggo seh paksana musim rani, ngatakan bujur lah mandi bata, alu metruk ukur. Jana ula cian atendu, man kalak si deban si paksana rani. Bangki jadi nggo dekah ya nimai guna rani. Jangan goseh paksana ia rani. Jadi harus tetap kita ulacian manbana ibas krina sini lakokan. Maka kekelengan Tuhan arah telu bagin pengogen kata di bata enda lit telu hal si banci si pelajari. Si pemena mulailah merdang. Ulatimai gelah krina jadi sempurna. Benih si tetap isusun labo banci jadi ulih peranin. Mulailah arah kai silit ibas kita. Mulailah ibas rumah dunari. Mulailah ibas dahin dunari. Mulailah alusada pelayanan si kiti. Mulailah alusada tindakan si benar. Si peduakan dalankanlah baginta. Ras endeskanlah pertumbuhanna man di bata. Kita ngerdangkan benih. Tapi di bata nge si peturasa. Maka ulah kita malas-malasan. Janah ulah pe kita mengganjang rukur. Erdahinlah alu tutus. Tutuslah artoto. Ngelailah alu tutus. Jenari endesken hasilna man di bata. Totokan si dahi kendu. Ras dahikanlah si itoto kendu. Si petelukan hargailah musim-musim si ibrekan di bata. Jenah tetap kita setia nimai paksa peranin. Labu kerina wari wari peranin. Lit wari nuan. Lit wari nimai. Lit ka wari mungkin paksana kita harus sabar guna nimai padan di bata.
Tapi si jelas di bata tetap berdahin ibas krina musim kegeluhenta. Maka ulang ngadi kita ada kini teken amin nape mungkin lengah si idah hasilna. Di bata la pernah ngelupakan benih si isuankan ibas kini teken. Maka kedengenna kekelengan Tuhan erdangkanlah sendah. Jagalah alu tutus ernalemlah mandi bata. Janah peranilah ibas paksana. Amin ras kita ertoto. Bujur Tuhan arah katandu singgoi bagi kami, mereken kami pengangkan simbaru, guna tetap kami sabar, nimai padan di bata, ibas kami enggo merdangkan benih, ibas kerina kehiguluhan kami. Ajari kami Tuhan, guna banci makaikan kata enda, ibas kegeluhan kami. Jana enda pe jadi salah sada bekal si muhuli, guna pelayanan kami, ibas hari Minggu tanggal 12 Juli 2026. Enda Tuhan toto sembah pengharapan kami. Ibas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, reh kami retoto man bandu. Amin.